jest moja klawiatura do tabletu. Tu jest podłączone. Wygląda bez tabletu. O, patrzcie. O, tak. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Taka. A jak to wygląda z tabletem? O, tak to wygląda. To jest ta klawiatura. Tak wygląda bez podpięcia do tableta. A tak wygląda z tabletem. Ale wygląda teraz jak laptop, prawda? No, to więc właśnie. Tu podpinamy sobie. Podpinamy. Mamy włączyć. Pokazuję wam też tablet przy okazji. Tu wchodzimy. No, oglądam sobie Ziemniaka TV. No. I tutaj piszę. No, byle co napiszę. No, coś tam. No, na przykład wujek Bochnium. I mamy wujka Bochum. Wujek napisał. Dobra. No. Wujek i stary. Widzicie, mamy Bochum. Klikamy sobie. Mamy wujeczka. No jak tam wujeczek Bochum. No. Mamy Hogaty, mieszkanko. Mamy sobie. Na przykład kocham gotować. P100. Tak. No P100. Możecie sobie pisać też. Możecie sobie pisać tak. Na przykład ja oglądam często 5 sposobów na. No i takie różne tutaj od razu już mamy. Tu jest kanał. No ten. No jeszcze wejdźmy na mój kanał. Zobaczcie jak tam leci. Akurat wyszło. Ten tablet nam oferuje. No ten tablet oferuje wiele możliwości. Różne takie rzeczy mamy. Taki tu, ten. Widzicie takie różne te. To jest mój kanał. Zapraszam serdecznie. Jakieś takie filmy mam. No filmów mamy dość sporo. No tak wyszło. No dużo takich filmów różnych takich. Pamiętacie? Zresztą. No i tutaj mamy. Tu mam pogrupowane. Tu takie te pierdółki. Taki sam gier zrobię. Tu mamy takie wirtualne tabletenis. Takie różne te. Dobra. Dobra. Pokazałam wam. Dokończyłam rączki. Dobra, tutaj mamy tu co edytuję filmy na YouTube'a. Takimi tymi. Widać właśnie, tu mamy zdjęcia. Coś na zdjęciach pusto. No, nawet mamy jakiś jeden tutaj film. Usunąć. To się zacięło. No, tego nie ma. Tu jest nowy film. Taki konwert wyszedł. Bardzo konwert taki. No i co macie? No. To tyle ja za tym się odłączam. No oczywiście nawet ma swoją klawiaturę tutaj na ekranie. No, coś znikło. Drodzy, trzeba resetować. No i go zresetowałam teraz. Jeśli nie chcę łączyć matka. Widzicie, tak to bywa. Z tymi tabletami. Ale to jest ważne, że mam tu, bo patrzę sobie kiedy gdzie burza, tam pogoda jaka. No jutro ładna pogoda. Widzimy zresztą. No widzicie. No. Widzicie no. Tu mamy różne takie animacje filmowe. Tu mapy. No. I dobra, do widzenia, dziękuję wam.